Liga Futeból Timor-Leste, LFTL, prepara ona halo abertura jogu époka 2022 to'o 2023 ne'ebé sei realiza iha Estádiu Munisipál Dili. Diretór Informasaun LFTL, Diogo Neto Fraga, hato'o informasaun ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post iha nia knaar fatin tersa-feira, loron 14 fulan Fevereiru semana ne'e. Diogo Neto Fraga informa, LFTL halo ona technical meeting ho klube sira ne'ebé sei hola parte iha jogu ne'e. Nia asume duni nia papél atu implementa duni jogu iha dia 17, entaun preparativus téknikus, mós sira em termos de seguransa, ami komunikasaun ba iha stakeholder sira, liuliu ba iha PNTL, no mós ho entidade seguransa para atu asegura ba jogu ne'e. I jogu ne'e sei hahú iha dia 17, kalidade prevista ne'ebé iha sai. Sei hahú iha dia 17 oras, 4 horas loron kraik. I primeiru jogu, abertura sei kompete husi klube Aitana no klube FC Porto. Ya, normalmente abertura ne'e hanesan liga sempre halo iha tinan kotuk, tinan kotuk liubá ne'e. Preparativus hanesan baibain hela, la iha buat ne'e ke hanesan espesiál liu, maibé fokus liu ba be oinsá atu estabelese jogu primeiru ne'ebé sei akontese dia 17. Iha abertura jogu époka 2022 to'o 2023 ba Primeira Divizaun, Klube Aitana FC sei hasoru Porto Taibesi FC. Entretantu, ba Segunda Divizaun sei realiza iha loron 23 fulan Fevereiru semana oin. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post iha Estádiu Munisipál Dili tersa-feira semana ne'e, ekipa LFTL halo hela preparasaun ba abertura jogu refere. Reportajen Zimi Pires, Televizaun Timor Post.